Тухтӑрсем ҫынсене сиплессипе танах чирсене асӑрхаттарассине мала хураҫҫӗ. Ку тӗлӗшпе диспансеризаци самай пулӑшать. Чирсене вӑхӑтра тупса палӑртса сипленӗрен вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ чакнӑ. Ҫут тӗнчене килекенсен йышӗ ӳснӗ. Кӑҫал камӑн диспансеризацие хутшӑнмалла? Татьяна Раевская каласа парать. Паспорт тата страховани полисӗ диспансеризаци валли урӑхла документсем кирлӗ мар. 18 ҫултан пуҫласа 39 ҫулччен 3 ҫулта пӗрре, 40 ҫултан кашниех ҫулсеренех медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма пултарать. Пирус туртатӑр-и, кунне мӗн чухлӗ утатӑр, мӗнле эмелсем ӗҫетӗр, инфаркт е инсульт пулнипе пулманни тата ытти те пурӗ 30 ыйту. Тухтӑрпа канашланӑ хыҫҫӑн анкетӑра мӗн пӑшӑрхантарнине, мӗн ыратнине тӳрремӗн пӗлтермелле. Хуравсене кура мӗнле анализсем памаллине, еплерех тӗрӗслевсем витӗр тухмаллине палӑртаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле диспансеризаци тухма пӗр сехете яхӑн кирлӗ. Апла пулин те ӗҫлекенсем валли шалӑва сыхласа хӑварса пӗр кун, пенси ҫулне ҫывхаракансене вара ӗҫрен 2 кун параҫҫӗ. Сыватмӑшра специалистсене шыраса ҫӳремелле мар. Тухтӑрсем пӗтӗмпех ӑҫта каймаллине ӑнлантарса параҫҫӗ. Диспансеризаци вӑхӑтӗнче малтанхи тапхӑрта пур чире те тупма пулать. Пирӗн поликлиникӑна илес пулсан диспансеризаци ирттерме мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Кунта мӗн кӗрет? Кардиограф, маммограф, флюорограф, спирограф тата ытти те. Пӗлтӗр пирӗн поликлиникӑра 16 922 ҫын диспансеризаци витӗр тухрӗҫ. Кӑҫал эпир пӗлтӗрхинчен 1000 ҫын ытларах килессе шанатпӑр. Республикипе илес пулсан 2019 ҫулта 215 000 ҫын асӑннӑ программӑна хутшӑннӑ. 20 000 ҫынна халиччен пулман диагноз лартнӑ. Ытларах чӗре тата юн тымарӗсен, хырӑмлӑхпа пыршӑлӑх тракчӗн, онкологи чирӗсем, туберкулез пуррине тупса палӑртнӑ. Усал шыҫӑсене палӑртакан маммографпа васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн больницин поликлиникинче 2006 ҫултанпа усӑ кураҫҫӗ. Вӑл пулӑшнипе кунне 40 хӗрарӑм хӑй сывлӑхне тӗрӗслет. Районти сыватмӑшсенче ҫакнашкал хатӗрсем ҫуккине шута илсе тухтӑрсем хӑйсем куҫса ҫӳрекен маммографпа вырӑна ҫитеҫҫӗ. Аслӑрах ҫултисем ҫеҫ мар, ҫамрӑксем те харпӑр хӑй сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулнине ӑнланаҫҫӗ. Сӑмах май, кашни уйӑхӗн пӗрремӗш шӑматкунӗнче республикӑра пӗрлехи диспансеризаци кунӗ иртет. Ҫитесси ҫак шӑматкун пулать. Ҫавӑнпа та диспансеризаци программине лекекенсем ҫеҫ мар, кирек кам та медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.